ruo igoro yokwena ni wahweji pasari gosichifa mjeji pasari ya chinsamo awa imeye kaunti ya Kisii muna natio kumenya hitangani chinsamo awa chanyala kubachiko na kia egetambo kere kio gosemero beliyo nabo igo ase ebunge ya Gitutu Chache South nigo mulikito diponi asanya ikirana na gotwariganiria oroboti rokobwatia Chinga kio murobeli bwoko na jibasari gochase chiwodi emerongene na isano imeye kaunti ya Kisii ochakali tukolia lero. Hapa menyibe bunge ya Gitutu Chache South anene wodi ya Bogosero ne wodi ya Bogeka nigo baba bagwesokya asukwenyorera chifomu icho asobisiana iga enaria raising ngotaka bore sembe kino bongo mun those abananchi baija in big numbers. So now what I'm surprised getting no energy form jirija icha Bogosero abantu abangeni manyetengo bizore posti phone tokwan na sofa jire 1200. Now feeling it is wise to energy form 1000 is abana ba secondary, that is form 2 form 3 form 4 also ji form 100 ina feeling at to na sabana bali ba from vocational training centers chito also ji form 100 intagete go support abana youth baito bagende driving school in cooperation na mugabano ito His Excellency the Governor Mosque Simbarati. Which was constrained industry and marketing in the council. I already did quite an upgrade form CH passage. Here one way school from 2, from 3, up from 4. Love now Wako and PTC, that's vocational training centers. Nanyana bo chinga kicha bamenyi benseme yuni go bagokero murobire yuna kuboria serikali kwangoya kubwatoka chibesane n'uguchase giskuru Aite ni gona atirega igase ngiye paseri muibolinde na nyolire paseri na rode exercise ke gyakori ubiya rende gitoya icho iri gifomu ekiga morete kibesa sobwango erinde abana baitumba masagoseri kwa bagendera na masomo omorobere orenge buya atwari chipaseri twagokire na kiro muntu onyorire abana okumwakira mbiya mono sana kurendia omoshimiwa honorable governor Simbarati buya mono asegasi okende gukora watenendre naba abagusi watenendre ne serikali yeito watenendre n'intubu nabasa chingaki omurobere yo obagokorawa naba MCA borogongorwe Mheshimiwa Vincent Abuga nabo Mheshimiwa Richmond Rayon Manani nigo balia eira yo guchikikarania amagenderero ali balireta abana inchi eira chingaki basegeta baiboli koira abana chiskuru eli banyore chisemi ntuwo siriyo kibara musiria abana bakono n'ekinya so koika abana bagende sukuru togendrete jinse mochinde unabona mangana roads mangana health mangana ya maji tunaendelea gonta itego sawa abantu baito batore mereri arantu armete gutakira ramisi no mora mobe kere para ya armete amakara batiko be kwari Komentana yue omwe MCA Bogeka Richmond Rayon ningo boigaba komochi ababunge ababete bagotyotereria okurusi gwaroro gwechibesa gocha saba gabana moma itaba bunge bato wanye seje endene nga county tabene kwa na basa Kenya ngima lakini abagaba namba isaransa bagatebanga abananchi aba batayiriye basa muro cy'abantu n'abayikirega manyanga kire ward ase ward 45 abantu bayikira abange so abana aba batakonyiri basome muro cy'abagende school so njenge ndonare ko samanike ababunge ebeni senate iriya tatayitinga bantaba bataka basome ase chinguru chianya sai gosoma bari Yiko ripoteri ya egetaseni kiao kiagetembe kuriga sebunge ya Gitutu Chache South iliterane inkoro kwa dipon asanya